Pano ndi Panyaso Voice Box pamene pakhani thundi ya Malawi osiyanasiyana mnakhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale khandisidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye aboni kalindo lero kuyankhula kwawo akufuna kulankhulapo za ulendo wa olemekezeka mdziko la dziko lino Dr. Lazarus Makathi chakwera amene patakali pano ali ndithu kuchokoma chita kuti ku New York mu dziko la United States of America kumene akukhala nawo pa msonkhano wa United Nations General Assembly. Ndiye aboni kalindo akunena kuti ayi Malawi lichikhala kuti ndi dziko lina bwezi kuno ku Malawi kutavuta sibwezi achakwera ataloledwanso kuti abwerere kuno ku Malawi kuchokera ku ulendo wawo umene apita ku New York. Kunakhala mademo chifukwa kuti sizoona kuti dziko limene mankhwala akusowa muzipatala komanso dziko limene ndithu kuli njala komanso dziko limene aziphunzitsi sakumalipidwa malipiro awo pa nthawi yake kuti mtsogoleri anyamuke ndi ndalama za nkhaninkhani kumakapatsa anthu maalawansi kuti apite kuAmerica pamene mdziko muno zinthu zofunikira zikusowa. Ndi aboneka ndaona kuti ayi Amalawi apena pake tidziganiza bwino samangolubwalubwa pa social media kumati aboma sikuyenda bwino tizidzuka ndikupita pa nsewu kapanga mademo. Komanso yowa akulankhulanso ndi anzathu azipani zotsutsa kuti apena pake nthawi yakwana tsopano kuti adzuke ndikumalankhula kuti zinthu Malawi muno sizili bwino. Kumavuta kuti ayi anzathu otsutsa boma nthawi zambiri amakhala kuti akuopa kumangidwa. Nde zimenezi ndi nkhani zina pano Panyaso Voice Box lero pa 19 September tikhale modzi kuti mvuti aboni kalindo atibweretsera zotani. Ngati pa ziko lapansi kuli ziko limene anthu ake ndi wovutika koopsa mavuto azaoneni ndiye ndi ziko la Malawi. Koma chodabwisa nchonena kuti ngakhale anthu a muzikomo ndi wovutika kwambiri koma ifeyo timayang'anira mavuto akuchitika, timayang'anira atsogoleri athu akupanga zinthu zopusa. Mwachidule tinene kuti ngati kuli ziko limene lili ndi anthu opepera amene amangolirira m'mimba kumalirira kuchipinda kumaona atsogoleri akupanga zopusa ndi kumasiyirira yeti ndalama zimene akuwonongazo ndi zathu za ifeyo, ndiye ndi ziko la Malawi. Ziko la Malawi ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri, lili ndi anthu ombwambwana. Ifeyo tonse muno Malawi makamaka ife anthu osauka ndi ife anthu opepera kwambiri. Chifukwa izi akupanga atsogoleri athuzi zopusazi akupanga chifukwa ifeyo timawasekerera. Amalawi tinabadwa anthu amantha kwambiri amene timaopa unyolo. Tikamanena kuti kuopa tu unyolo tikuphatikizapo ndi anthu omwe a opposition. Chifukwa ngati kuliso akhwangwala ena amene ndi amantha amaopa kukakhala kusero kuja ngakhale ulusate minisi ndiye ndi andale makamaka opposition. Ngati kuli anthu amene amadwala ma BP akapita kundende ndiye ndi andale. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti ngakhale opposition yathu ikusirira mediocrity ikuchitika at their watch. Tikunena pano pa abale anga ndikufuna ndikuuzeni, despite ma challenges amene akukumana ndi ziko la Malawi, be it mankhwala kuzipatala, ana onyenchera, nutrition akusowa ngakhale mkaka, ngakhale woyang'anira anawo kuchipatalako amatengedwa ngati agalu, alibe risk allowance, alibe china chilichonse chowathandizira, amangoyang'anidwa akalemba makalata awo opita kuboma kuti athandizidwe, anthu amene wasasamalidwa. Koma kuchipatala kuja kuli ana onyenchera amene amabadwa masiku osakwana, amayenera kuti every 2 hours, every 1 hour azimwa mkaka, koma mkaka ujawo kulibe. Ndipo manesi amene amayang'anira ana amene wawa amatenga ndalama zawo ndikukagula mikaka kapena iyayi mawere wishes kubweretsa mkaka koma amwesa ana amenewa. Chikhalire nicho mbuzi za ndale zikunyamula anthu masauzande kupita nawo ku America. Abale anga ndafuna ndikuuzeni, ngati kuli ziko limene ndilodula kaya chakudya, malo ogona, zovala ndi ziko la America. Koma ziko la akapwecheche ngati ifeyo ziko la Malawi likukwanisa kunyamula anthu mamiliyons a anthu ulendo nawo kumakapasa mwina aliyense 50 miliyoni 30 miliyoni pa siku, anthu amene wakhalako 21 days.
kumeneko tikunena panopa parliament ikusekera mawa, ikasekera mawa parliament ndege zabukidwa kale ndipo information yachoka ku Kamuzu International Airport kunena kuti ma MP, ma ministers, mafumu ndi anthu ena osaziwika bwino akunyamuka Sande, ndipo Sande ndege imene iti nyamukeyo itangoti yagwa muziwe kuti ku Malawi kuno kukhala maliro woopsa. Anthu mukawafufuza mupeza kuti onsewo akupita kuunga ayitanidwa ndi Chakwera. Ndipo ifedi ndi anthu opepera kwambiri chifukwa tikunena pano ngakhale ana asukulu ku Phalombe akubwezedwa chifukwa cha 5,000 ati ndalama ya chitukuko, ana akubwezedwa chifukwa cha 2,000 ati ndalama ya chitukuko. Maziphunzitsi amene anapita ku college ndikukakhalako zaka ndikutengako certificate ya uphunzitsi lero akuuzidwa kunena kuti ngati iwo sakhala ndi license yophunzitsira anthu amene wantchito yawo yathapo. Ziko limene likungozuza anthu, ziko limene likanagula chimanga ndikuchichira subsidy kuti anthu azigula chimangacho pa mtengo osikisisa kwambiri. Mwina thumba lijakulika pa 20,000, thumba lijakulika pa 10,000, pa 15,000 kuti munthu wakumuzi akagule. Koma iwo ayi akutenga ndalama zija ulendo nazo kuunga, akutenga chimanga chija ndikuyamba kumagawa kuti anthu azikhala anthu opempha. Kodi mukampasa olo munthu 1 bag ya chimanga aja masiku angati? Chimanga chonso ati chotemerana 1 bag yo azilandira mabanja 4. Kodi mabanja 4 akagawana chimanga thumba la 50 kg aja kangati? Ife ya Malawi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri, timangolirira mimba mmenene ndikuziwira akanakhala maiko ena. Tikunena panopa ndiye kuti amene ujayo sakanabweranso ndi mkazi ache ndi abale ache wonse, sakanabweranso kuno kukanakhala mademo opsa. Ine ndaziwa pa imfa ya Chilima ndi anzache ajawo amene anamwalira ku Chikangawa kunena kuti ife ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni. Ifeyo tikanakhala kuti ziko lathu limapanga zeni, opposition yathu imapanga zeni, kuimfa imene jayo ya anthu amene wawa ikanakhala phunziro kwa fiti kwa zisiru zonse zimene zimatenga ziko lino la Malawi ngati lawo. Kukanakhala mademo kuchokera ku opposition, kukanakhala mademo a Malawi tonse makamaka apapa ripoti latulukapa, ripoti lonamali. Kukanakhala mademo anthu amene wa achoke azipita mmakwawo. Kukanakhala zinthu zoopsa kwambiri. Koma Malawi chimene amaziwa ndi kukangokambira pa Facebook, kukambirana pa WhatsApp, kapena akamakhala m'magulu mwawo kumacheza kuti koma abale zimene zili sizinaende bwino, iyi anthu ajatu akuoneka ngati anapangidwa chiwembu, iyi komatu abale zinthu zachezi. Ndi mmene Malawi alili. Anthu akuzunzika koopsa muno Malawi. Zoona iwe Chakwera ungatenge ndithu ma trillions kutenga kuti uzikapereka kwa anthu ku America kuti anthu akutame kuti iweyo ndiwe sogoleri wabwino. Mmene anthu akuzunzikira, wachoka kupita ku China, kuchoka ku China utabwerako kupita kuja kumachedwa kuchani kuchikwawa. Ulibe mtima wokuti ukangoyendera anthu amene akudya chiteze nthawi yomweyonso ukunyamuka ndi anthu ako uyo baba ulendo ku America kuti uzikanjoya. Koma ife ya Malawi tilipe taonani awa opposition atangoyima mparliament ndikuukira kuti mafuta asakwere. Boma tu lapanidwa ndi chisekoto. Mafuta za avuta tikunena pano mafuta muno Malawi akuvuta chifukwa chokuti akulephera kuwakweza. Atangoti atuluke ukoko Professor Peter Mutharika, atati atuluke ukoko atupere Muluzi, atati atuluke Ford, kutuluka asogoleri a UTM tonse kupita pansewu. Amalawi ndikuti joina kuti amene siti kumufuna zingakhalebwa. Koma onsewu mwayang'ana, onsewu makawazi onse akuopa kumangidwa. Yeti Amalawi akuzunzika kopsa. Malawi munomo anthu akuzunzika kuti olo munthu upange business, olo opemphera amene kuti akapemphere anyamule anthu aje parole kuti angopita nawo akapemphere akumagwidwa ndi a traffic itu.
malole kuti anyamula anthu kuchita kuona kuti alemba mitanda anthu akupita kopemphera koma apolisi amagwira malole amenewo. Kale ifeyo tikamapita koimba kwaya a driver amapita ku polisi kukatenga chikalata. Lero lizimene zinatha amene akumaloledwa kuti aziyenda pansewu pa malole ndi anthu andale. IMCP ndi amene akuloledwa kuti azinyamula anthu pakana muthera. Amalawi ife anatiloza ni ndani? Mtundu wathu wa ife ndi mtundu wanji? Ife ndi anthu olozedwa motani ifeyo? Sindikuziwa kuti opposition chimene mukupanga ndi chani. Panopa anzanu akuti akatani ndipo zasimikizika kunena kuti ngakhale electoral commission asimikizira IMCP kuti zisankho ziyenda choncho ndipo boma ndi lomweli. Why are we wasting time ndikumapanga ma convention mukuziwa kuti iniyo palibe chimene mungapange? Ndikumanena kuti tifuna tikasiriza ma convention tikambirane tione kuti tipanga banji. Muone kuti mpanga banji inu simaziwa kuti chisankho chimayendera kalenda pamene akulembesa NRB posachedwa pambano anthu amba kulembesa anuza mukaundula kuti akavote. Nthawi imene azakhala anzanu asiya kulembesa za mavoti ndiye mukakambirana nthawi zanji. Ndizopwetekesa mtima kwa Amalawi amene akumayimba mafoni kumandiyimbira ineyo akumayimba akulira kunena kuti kodi ya opposition ndi chani. Anzawo awawa amapanga mademo awawa. Nthawi imene kuli HRDC inamwalira kalekale HRDC yo kalekale. Nthawi imene yoyo kuli amalemu achilima kuli amene uyuyu Clint Eastwood akufuna udindo. Anthu amene amapanga mademo koma ifeyo tikuopa leroli opposition kuopa kumangidwa. Ati ndinu ma president mukufuna upresident. Kodi upresident umene mukufuna inu ndi osamenyera anthu ufulu kuwapangira anthu mademo chifukwa a real president is supposed to stand for the people. A real leader is supposed to stand for the poor people, for the underprivileged. But we are doing something opposite. And even donors, our development partners should stop funding Malawi. Because zaoneka kuti Malawi is one of the richest countries. You must know this, that we are spending too much taxpayers' money, swindling money in the name of politics, and yet we claim to be the poorest countries. One of the poorest countries in the world. We go there begging, and the whole period, the 21 days that these people are going to stay in America, they will have time to go and beg. Yet what they are doing back home is the opposite. One of the poorest countries, but we are spending money like nobody's business. We want you people, we want you donors to know this, that Malawi is one of the poorest countries, but its leaders are not responsible. They are just spending money. Ndizomvesa chisoni zimene zizi kwambiri. Ndizomvesa chisoni mmene anthu akuvutikira munomo Malawi. Panopati kunena pano ana amene amayimba mafoni daily kumanena kuti akufuna chithandizo cha kusukulu ndi ochuluka kwambiri. Lero liso mukamupanisha mwana wang'ono kunena kuti asapite ku primary school ati abwerese ati ndalama ya chitukuko. Lero maziphunzitsi ena asanduka kukhala anthu oyipa chifukwa cha boma ilimene likuyendera. Even school fees imene yakwera kwambiri masukulu ana osauka sangakwanisa. Yet ya opposition muli vyende. Ati kumadikira kuti ati sirize ma convention ndiye tikakambirane. Akulu kunali bwino mukambirane kuti musapange nawo zisankho izizi chifukwa mukupanga zinthu zopwetekesa mtima. Anzano akukuti akatani ndiye tisazakumveni tumukuti nyasa mukulira nyonyonyonyonyonyo atibera zili zofuna. Pakali panopa MCP yapanga ma tactics yopya ya ikazipani zochuluka ku Southern Region zina ku Northern Region ncholinga akhalepo okha pakati apo. Inu mwamva kwandani kuti chigawo cha pakati chino wina chawayambisa chipani. Ndiye ndafuna ndikuchenjezeni inu a UTM kunena kuti one of your friends presidential candidate pakali panopa akuchita recruit anthu akupanga chothekera
kuchita kompairo kufirafira mafomu akuyambisa chipani chake. Nzanu wa mu UTM akuyambisa chipani, ndipo chipani chiposa chela pompano chichidwa launch certificate akuapasa wiki ya mawa ino, ndipo muona one of the presidential candidates wa mu UTM akuyambisa chipani chake. Iyi ndi part of the film yawo imene agwirizana ku MCP kunena kuti ku Southern Region kukhale zipani zambiri akagawe mavoti chifukwa chipani ndi chomwechi sakufuna kuti chichoke. Apanga kale zothekera kuti abere. Tinakuwuzani inu makape inu musalole machini kuti machini amenewa akayesere, koma inu simunandimvere. Ndenzanu wina ndi uyutu akuyambisa chipani chake koma akuchokera mu UTM. Gule aliko alinyodo aliko gule mumuona. Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri chifukwa tikanakhala kuti ndife madolo uyu sakanabweranso. Amene iyi tikanayenera kumpanga mademo nimakamaka pa imfa ya anthu amenewa, koma ife Amalawi ndi anthu omvesa chisoni. Anzathu kumwalira ndithu kulizi makandulo ajaso tikunena pano kulizi, palibe amene akukhala ngati Malawi muno mukhala ngati simunachitikeso imfa yopsa imene tikufuna kuti atsogoleri atipase maansala. Ndi aolana athu aolana ena amuzipani zosiyana atengedwa sa opposition secretly, ma MP atengedwa kumeneko kupita ku America. Hayi zikoma kwambiri. The DC mwana wopsa kwambiri.